Ya bos, di kesempatan kali ini saya akan membahas tentang bagaimana rem depan yang macet, terutama pada roda depan yang kalau diputar itu serat. Enggak bos, macet maksudnya itu, atau diputar itu sangat berat. Antara handle sama master rem celahnya sangat renggang sekali. Yuk simak saja video berikut ini. Check it out. Ya bos, ini kondisi rem depan yang sudah rusak. Ini master remnya, ini longgar sekali ya. Ini yang mesti roda depan mengalami putarannya sangat berat sekali ini. Ini harus diganti master rem yang baru ini. Yuk kita mari melakukan pembongkaran master rem depan. Ya bos, semoga bermanfaat bagi sobat-sobatku semua. Dan jangan lupa pula like, komen, dan subscribe channel Arsa SR agar gak ketinggalan video-video berikutnya yang banyak trik, tips, dan cara. Terima kasih. Macet ini bos, master roomnya. Ini ada kancingnya bos, ini harus diambil dulu ini. Oh guys, rusak guys, master remnya. Harus diganti ini. Ya guys, ini kondisi master rem yang sudah mulai rusak. Ini silnya sudah mulai melar ini, sehingga terjadi kemacetan. Nah, ini harus diganti ini. Harganya sangat relatif murah, kisaran 15.000 sampai 30-an lah. Ini kondisi master rem yang sudah mulai rusak, kondisi karetnya atau silnya ini sudah mulai melar. Nah, ini kondisinya rumah master rem. Dan usahakan ini dikasih minyak rem yang asli, jangan sampai diisi dengan air atau oli mesin. Ya bos, ini master rem yang baru ini. Ini kita pakai dari merek Kawa. Ini punya dari Fosone, sama Fosone, Vega, Jupiter, sama ini. Ini master rem yang kecil ini. Yuk langsung saja kita pasang. Hati-hati bos kalau masang ini, sama silnya ini jangan sampai rusak.
Kaluring ini bos, pasang. Yang terakhir ini kancing bos. Yang terakhir jangan lupa ini dipasang gas, ini pelindung dari debu ini. Ini pelindung dari debu bos. Dan jangan lupa ini pasang kembali handle-nya. Sudah bos, sudah sembuh ini loh, kembali normal seperti baru lagi. Oh, kita coba pada roda ya, kita putar. Oh, normal bos. Sip, lancar. Kita coba pada putaran roda bos, macet atau enggak. Sip. Semoga bermanfaat bagi sobat-sobatku semua. Terima kasih.